Палестинада гӀадамал ракъуца хола руго гьабсагӀатгиха. Гьеб нилъеда бихьула, телефонада буго, эбел-инсуда цере лъимал хола руго ракъун. Нилъ гьадин житарун руго ишха. Цо-цо чагӀи ракъуца хола руго гьаб заманалдаха, гьадагӀан лъикӀ нилъги рукӀаго. ДовегӀанса дов вихьаран, гъосул квер бачина, векерун рукӀарав чи, вихьичӀехъе ган дов хъугъуна, щай гъосаса пайда гьечӀелъул гьасе? ГьечӀищха, гьасаса пайда гьечӀо. Цель щиб букӀун бугеб жаниб? Диналъул вацлъийищ букӀун бугеб, гьасул бугеб хӀалтӀийищ букӀун бугеб, гьасул бугеб гӀарацищ букӀун бугеб, гьеб жо Аллагьасдаги гъов чиясдаги лъала. Гьанчи мисалалъе, рогьалил какде цо чи вачӀунеб мехалъ, или боголил какде цо чи вачӀунеб мехалъ, гьав чи мунафикъ вугилан абизе бегьуларо гьелъица. Нилъ мунафикъзаби рихьулел чагӀи гурелъул. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал. Гьанчи Аллагьас гьаб рузман къоги нилъеда баракат-рахӀмат бачӀараб батаги, нужедаги баркула. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. ЛъикӀабщинаб жо гьабизе квешалдасаги цӀунаги Аллагьас нилъги, нилъер диналъул вацал-яцал кир ругел ратаниги. Хириял диналъул вацал, нилъеца кидаго бицинеги бицунаха, нилъеца абизеги абула, диналъул вацазул бицунеб рукӀунайищха, диналъул вац вуго, диналъул вац, диналъул вацила абула, нилъеца щивав чиясул кӀалдиб букӀуна гьаб рагӀиха. Диналъул вацалде салам бицейила, цинги гьав жиндир диналъул вац вугила. Гъоб кӀалалда хутӀула буго нилъер гъоб. ЦохӀо кӀалалда хутӀула буго нилъер гъоб. Гьаб диналъул вацила абураб жо нилъее къваригӀун буго ракӀалдаги хъвазе. Гъоб щай ракӀалда хъвазе къваригӀун буго нилъее, гъоб гъодагӀанги важун жо букӀиналъха. Кин мисалалъе, гьабсагӀат нилъеца абула, гьав чи диналъул вац вугилаги абун, гъос мугъ сверарабгоха, гъосул бицине башалла, нилъеца башаларищха? Гъо нилъеда цеве, нилъер бадиве балагьун вугеб мехалъ, диналъул вацги вукӀун, нилъеда мугъ сверарабго, диналъул вацлъи гъос биххилищ биххулеб? Дун дур диналъул вац гурилаги абун инейищ гъо уна? Унарогури, абуларогури гӀадамас гъодин. Гьелцинги нилъее къваригӀун буго, диналъул вацал, дицаги абула, диналъул вацал, тӀоцебе диего бицунаго жо дица. Нилъее къваригӀун буго гъоб диналъул вацлъила абураб жо цохӀо кӀалалъ абула гуреб, ракӀалда жанибги цӀунизе. Диналъул вацасехун вукӀине кколеб куцалда, на самом деле гьав чи вуго диналъул вацила абураб жо дуца ракӀалъги къабул гьабизе, кӀалалъги къабул гьабизе, ботӀрода жанисанги биччан, цинги гьелдаса хадуб уже дуца полностью гъоб къабул гьабун хадуб, дида ккола гьеб мехалъги, нилъеца гъоб диналъул вацлъила абураб жо цӀунила кколаха дидаго, гьедин ракӀалда кколаха. Гьелдаса хадубги цӀунулеб гьечӀони, гьеб нифакъ бугоха. ГьечӀищха? Ва мунафикъзабазул гӀаламат буго гъоз кӀалалъги ракӀалъги батӀа-батӀаяб жо абула. Гъос кӀалалъ бицунеб жоялда ракӀ рекъоларо гъосул, ракӀалда батӀаяб жо букӀуна гъосул. Гьелцинги гъоб рагӀиги лъикӀаб рагӀи гьечӀелъул. Нифакъ, мунафикъила абураб рагӀиги лъикӀаб рагӀи гьечӀелъулха, гьечӀищха гъоб? ГӀадамас бокьор. Гъоб щай лъикӀаб рагӀи гьечӀеб? Мунафикъ вугила бищун гӀодобегӀанасеб жужахӀалъув, бищун тӀинда гъов вукӀунев чи вугила мунафикъ. ГьедагӀанги бищун тӀинда вукӀунев чиха. Ну, гъора чанги гӀаламат гьаруго, къотӀи, мисал, дуца къотӀиги абун гъоб цӀуничӀони, цинги рогьалил бов какде рачӀунгутӀи, рахъунгутӀи, гъоб захӀмат гьабугила мунафикъ. Ну, гъодина гӀемерал гӀаламат гьаруго нифакъалъулха. Гьанчи мисалалъе, рогьалил какде цо чи вачӀунеб мехалъ, или бов какде цо чи вачӀунеб мехалъ, гьав чи мунафикъ вугилан абизе бегьуларо нилъеца. Нилъ мунафикъзаби рихьулел чагӀи гурелъул. Рихьулел чагӀиги рукӀана, ва ХӀузайфат, разияллагьу гӀангьу, абурав асхӀаб вукӀана, гъосда лъалеб букӀун буго. Аллагьас кьун хос гьединаб жо. Даже ГӀумар асхӀабасул бугила ккола, цо ГӀумар асхӀабасул бугила ккола, разияллагьу гӀангьу, гъос гъосде цӀехараб, жиндида жаниб нифакъ бихьулеб бугищ дудайила. ГӀумар асхӀабас цӀехараб мехалъ гъов гӀодун вуго. ГӀумар асхӀаб вугоха кӀиабилев халифа, гьечӀищха? Абу Бакр асхӀабасда хадусев чи вуго ГӀумар асхӀаб. ГӀумар асхӀаб вуго, разияллагьу гӀангьу, дуниялалдаго вугеб мехалъ, гьабсагӀат гӀадин нилъ гӀадин ругеб мехалъ, мун алжаналде ине вугила, аварагас гӀалайгьиссаламас абурав чи вуго. О, алжаналде ине вугила абураб жоялда божичӀо чи гьечӀи, о чи капурлъула. Щай капурлъулел лъалеби? Аварагас гьедал абула бугеб. О, нилъеца гурелъул абула бугеб. Дица цо жо абуни, мисалалъе, божичӀун гурони ихтияр буго. Аварагас абура хӀадисалда божичӀо чи капурлъула. Гъоб отказ гьабизе, отмена гьабизе, гьедин гьечӀила абизе, мунафикъзабаца абураб гъодинха. Амма жиб гъодин абизе гӀадамасе ихтияр букӀинчӀо. Гъодинав чияс, ГӀумар асхӀабас цӀехараб ХӀузайфатда гъодин, жинда жанибда нифакъ бихьула бугебищила. ХӀузайфат гъодинав чиясха жиндиго гъоб цӀехараб мехалъ, ХӀузайфат гӀодунго. ГӀумар асхӀабасда ккун буго, разияллагьу гӀангьу, гъов гӀодилав гойила ккун буго ГӀумар асхӀабасда жиндилъго гъобги батун. Ккун буго ГӀумар асхӀабасда. А так гъов гӀодилав вукӀунго гьагъадинав тӀадегӀанав чиясха, алжаналъул рохел бицарав чияс, гъоб нифакъги гьезего гьечӀев чияс гъодин цӀехараб мехалъ, гӀодунго ХӀузайфатха. Гъорцинги, диналъул вацал абураб бугеха, Аллагьасе гӀоло букӀине кколаха гъоб. Аллагьасе гӀоло гьечӀони, гъолъул гъоб букӀуна заманалъул жо. Дуниялалъе гӀоло дуца диналъул вацлъи цӀунани, мун цӀун, мисал, диналъул вацлъи цӀунулаго, мисалалъе, гьав чи вуго цо рагӀи бихьарав чи, авторитетный чи, гӀарац бугев чи, мисал хайца абулеб. А дун цинги гьасулгун диналъул вацлъи цӀунулаго цинги. Гьагъаб жоялъул жаниб цел батӀа буго ракӀалда. А так тӀасан абулаго, гьав жинда вокьула. Вокьулаго именно гьагъал жалазе гӀоло. Мискинлъана гъо. Банкротал кколелъул кколарищха? Бечедав чи банкроталде ккола, мискин чи бечелъула. Гъодин гӀадат гьечӀищха? Кидаго чи бечедги вукӀунаро, кидаго чи мискинги вукӀунаро. Хисула букӀуна, букӀунарищха кинаби? Гьанже гъодиналъул вацлъун вукӀарав чи мискинлъана, гьасда гъов вихьичӀого кколаро. Лъугьанаго диналъул вацлъи, киб букӀарав, ана гуро гъов. БукӀунечӀого гъов Аллагьасе гӀоло. Гьанже мисалалъе, цо лъикӀа хӀалтӀуда вуго гьав, нахъе рехана. Гьав чи жинда лъалев чи гурила. ДовегӀанса дов вихьаран, гъосул квер бачина, векерулев вукӀарав чи, вихьичӀехъе ган дов хъугъуна. Щай гъосаса пайда гьечӀелъул гьасе? ГьечӀищха, гьасаса пайда гьечӀо. Цел щиб букӀун бугеб жаниб? Диналъул вацлъийищ букӀун бугеб, гьасул бугеб хӀалтӀийищ букӀун бугеб, гьасул бугеб гӀарацищ букӀун бугеб, гьеб жо Аллагьасдаги гъов чиясдаги лъала. Амма гъодинал жо гьарураб мехалъ нилъедаги заметить гьабула, гьабуларищха? Гьелцинги диналъул вацлъи бокьун нилъее гьабизе, уборщик вукӀунари, уборщик, гъосулгунги гьабе диналъул вацлъи. Бечедав чи вукӀунари, миллионер, гъосулгунги гьабе диналъул вацлъи. Кин гьабулеб? Аллагьасе гӀоло. Аллагьасе гӀоло, именно мискинчигун гьабизе ккола, бечедав чигун гьабизе бегьуларел абизе гьечӀелъул. Киназулгун гьабизе ккола. Раз исламалда вугев чи вугедаса нахъе цо диналдаги ругел, диналъул вацал ккола, амма жанир церал батӀал халкъ гьаризе бегьуларо. Гьаруни гъоб букӀуна заманалъул жо. Гьелцинги, диналъул вацал, нилъеда лъала асхӀабзабазул кин букӀараб диналъул вацлъи. АсхӀабзабазул букӀана «Ашиддау гӀалал куффари, рухӀамау байнагьум» илан абураб щиб буго гьасул гӀарабалъ. Тушманасдехун ццин кутакал. Диналъул вацасдехун цоцалъ рахӀму кутакал. Бихьули? Нилъеца данный моменталъ гьаб случаялда, нилъеца гъоб ццин шайтӀанадехун гьабила. Гъоб нилъер тушманлъилаха. Диналъул вацасдехун гурхӀел бихьизабила нилъеца. Гъодин гьечӀони, мун вукӀунаха гӀадамазда цеве, диналъул вацлъи бачуна, ада жаниб дур бугеб цел Аллагьасда бихьула. Щолароха. Цоги гьеб тӀадеги. Диналъул вацлъи, диналъул вацлъи абуна нилъеца. Диналъул вац, мисалалъе, нилъеда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, бихьизабуна жиндирго мисалалдалъун, жиндирго асхӀабзабаздалъун бихьизабуна диналъул вацлъи кин гьабулебали. Мисал, киназдаго лъалеб жо буго, нилъее балъго жо гуро. Гъоб гьижра гьабун Маккаялдаса Мадинаялда гъол араб мехалъ, Маккаялдаса Мадинаялда араб мехалъ, гъол расиги гьечӀогун лъида арал. Гъозухъ я кваназе букӀа, гӀарац букӀа, расиги букӀинчӀолъул гъозухъ. А щвана Мадинаялде, Мадинаялде щвараб мехалъ, кӀиго чӀужуги чияс цӀаги тӀамун йиччан цо чӀужу кьун, гӀарац бугес гӀарац кьун, рукъ бугес рукъ кьун, кванай бугес кваназарун, гъоз бихьизабуна на самом деле, гъоб бидул вацасацин гуреб, унго-унго диналъул вацлъи бихьизабуна гъоз. Нилъеда гьедин гьабейилан абулеб гьечӀо, дуда цо чӀужу йиччайила гьав цояс ячинайилан абулеб гьечӀо нилъеда. Дур кӀиго чӀужу йиго, дуца цояй йиччай гьас ячина, нилъеда гьедин абулеб гьечӀо гӀадамаз. Гъолги те. Риччайилан абулеб гьечӀо. Амма вацлъи гьабеха. Гъол асхӀабзабаз бихьизе гьабураб мисалда нахърилълъине ккун. Нилъее щай гъодинал мисалал рукӀунел? Нилъеда бихьизаб, аварагас гӀалайгьиссаламасги бихьизабуна. Нилъее мисалалъе гьабсагӀат Аллагьас аварагидаги абун, мисалалъе, нилъеда мисал босизе кӀоларев чиха, мисалалъе. Нилъеда мисал босизе кӀоларев чи вижун вукӀаравани, нилъеда мисал кин босизе вукӀара? Аллагьас вижана нилъго гӀадинав инсан, нилъеда гъорлъги вукӀунев, какги балев, кӀалги кколев, чӀужуги йигев, лъималги ругев, кваналев, гъодинав чи вижинчӀищха Аллагьас? Гьебмехалъ цинги дуда бихьула буго мисал кин босизе ккола. БигьайчӀищха? Гьанже мисал малаикзаби кваналаро, гьекъоларо. ГьечӀищха малаикзаби? Гьанже малаикасдаса дуца кванидалъун мисал кин босилин? О, кваналарелъул. Дуца гьелъин гьекъолеб къагӀида букӀа, цоги жо букӀа, гьекъезе бегьулеб жо, гьекъолеб куцалъ мисал гъосдасан кин босилеб, ос гьекъоларелъул. Гъолъ Аллагьас вижана нилъее гъодинав нилъго гӀадинав чи, амма нилъеца киданиги абизе бегьулароха сурат нилъер гӀадаб. Нилъ гӀадав чи гурелъул авараг. Дица абулаго, сурат нилъер гӀадаб, амма аварагасухъе ващалъ, гьесда ващалъ чи гьечӀо цониги. Дуниялалда я вукӀинчӀо, я вукӀине гьечӀо, я цониги аварагзабазда гьоркьов вукӀинчӀо, бищун гьаб дуниялалда жанив бищун хирияв чи вукӀана нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъос бихьизабуна вацлъи. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъер букӀуна гӀиси-бикъинабиха, гӀиси-бикъинабиха. Дун диналъул вацги вуго, дица диналъул вацлъиги цӀунулайилаги абун, цо гьитӀинаб гъосдасан дуе зарал ккезегӀан цӀунун жо кколаролъул. Диналъул вацасда дуе цо зарал ккана, дур цо гьитӀинаб бакӀ ккуна, дур ракь ккуна, сеткалда жанив вачӀана, дур лъимералда жо абуна, дуда нахъасан жо абуна, гьагъаб бакӀалъ гъоб диналъул вацлъи кӀочона, гьебмехалъ бащдала, рагъде бащдалаха, разборкаде бащдала, гъоб жо диналъул вацлъи гурелъул. Нилъеде абула буго, ахир заманалда нилъеда бихьула буго, гьабсагӀатги нилъеда бихьула буго, къо бахъанагӀан квеш лъула, квеш лъула, квеш лъула буго ишха. Гъоб гъодин букӀине бугин нилъеда абун букӀаралъул, нилъеда бицун букӀаралъул. БугинчӀищха? Нилъеда бицунги букӀана, гъодин ккезеги буго. Гьагъадин ккун хадубги дуца гъоб цӀунани дуе гьадинаб кириги буго. Алжаналъуб бакьулъ дуе рукъ бала, дуе гьадинаб кири буго. Бицун бугинчӀищха заранеего? Гьабизе кколаха. Цо гьитӀинаб дудаго абураб рагӀиги хӀехьолеб гьечӀони, дуего абураб цо гьитӀинаб заралги хӀехьолеб гьечӀони, диналъул вацлъунги вукӀине бокьани, гьедин букӀунароха, хӀехьезе кӀвезе кколаха. ХӀехьанагури. Цере рукӀарал аварагзабацаги хӀехьанагури. Гьанже мисал, гъоб ТӀаифалде авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, добаса кумек щвеялъул хьулалда инеги ун, кумек щвеялъул хьулалда довеги ун, дора рукӀа дол лъималаца ганчӀалги речӀчӀун, бицин бачӀинеги гьабун хадуб, Жабраил малаикас абунагури аварагас, гӀалайгьиссаламас, дуе бокьани гьеб кӀиябго мегӀер цоцалъги кьамун полностью гьеб тӀагӀинабила гьеб город, ТӀаиф. ГьабсагӀат берцинаб бусурбабазул город ишха. Аварагас, гӀалайгьиссаламас, щибила абураб? Гьабуге, абуна гъос. Жиндего зарал гьабуниги. Дуца хал гьабе просто, нилъеда гьабсагӀат нилъее гъодинаб выбор кьуни, дуе бокьани, гьаб дуе зарал гьабурав чияс гьадинаб жо гьабейила, нилъеда хех абула. Гьесеги гьабе, додо цо гуго жеги гьединав. Список рикӀкӀуна, гьез нилъее гъодинаб шанс кьуниха. Аварагас, гӀалайгьиссалам, щибила абураб? Гъос абуна, жиндир хьул бугила, ахир заманалда гьениса цогӀаги Аллагь цо гьавулев чи вахъинила. Бусурбабазул бакӀ буго гьабсагӀат. Гъоб мехалъ гьанже авараг гӀалайгьиссалам жинда гьабураб зарал сабаблъун гъодин Жабраил малаикасе абун букӀарани, гъос Аллагьасдаги абун, тӀагӀинабизе хӀадурун букӀана полностью. Гьединаб жо буго, диналъул вацал. Нилъеца кӀванагӀан, нилъеего гьабураб гӀиси-бикъинаб жо. Нилъеца щиб цӀунизе кколеб? Нилъ чӀезе бегьуларо, нилъеца хӀехьезе бегьуларо. Ислам инжит гьабулев чи, гъосе абико, чӀа мун, чӀайилан абико. Гьеб рахъал цӀунизе ккола нилъеца. Нилъего, нилъго цӀуничӀогон, дидаго абураб жо сабаб, ниж чӀоларица толарилан, ислам цӀуни. Нилъеде рагӀудалъун гурони, нилъеца цӀунизе итак ккола гьечӀелъул гъоб. Дус рагӀудалъун гурони, ислам цӀунизе дуда вагъейила гӀадамас абулайчӀого, яги цо чи чӀвайила абулайчӀого гӀадамас. Жиндир заманалда гӀадамаз рухӀ кьуралъ гъоб исламалъухъ. Гьеб гьадудего абе хӀехьеха. Гьединаб хириял диналъул вацал. Нилъеда лъала гъоб ХӀасанги ХӀусенги, разияллагьу гӀангьум, ГӀали асхӀабасул лъималазул къисаги лъала нилъеда, гъоб гъукӀиясего гьоркьоб цо гьитӀинаб хабар ккараб мехалъ. Гъос абуна ишха, гъов ХӀасан ХӀусениде амуго, гьитӀинав вацасде амуго, мун айла кӀудияв вацасде аскӀой, асатлъалаги абун. Мун гьитӀинав вугила. Гъос амуго, жинда рагӀун букӀайна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Мун витӀунги вукӀун, мун витӀунги вукӀун, мун тӀоцеве аскӀов вачӀарав чиясе, витӀун вуго тӀоцеве аскӀов вачӀарав чиясе Аллагьас алжа тӀасалъалегин, алжаналъул бакьулъ рукъ балила». Гъос амуго, жинде бокьун бугила доб рукъ жиндирго кӀудияв вацасе щвезе. Дуца хал гьабе гьанчи, жинде бокьун бугила доб алжаналъул бакьулъ рукъ кӀудияв вацасе щвезе бокьун бугила амуго гъос. Нилъеца батӀайса абуларищха? Нилъеца дун щала дос аскӀове ккола. Дос щала, дов мекъав вуго, дос щала вачӀунара. Нилъеца гъодин абула. Дозул гъодин букӀана. Бихьули, гъоло нилъеца цо дагьаб цебе бицараб жо: «أشداء على الكفار رحماء بينهم». «رحماء بينهم», гьев цоцадехун рокьи, рахӀму, гурхӀел цӀикӀкӀарал. КӀиабилеб. Гъодинал рукӀана асхӀабзаби. Цоги гьеле тӀадеги, гьелъа лъала хӀадис буго: «Дур иман камиллъуларила, дур иман камиллъуларила дуего бокьулеб жо дурго диналъул вацасе бокьизегӀан, дур иман камиллъуларила». Гьеле гуро цоги. Нилъее бокьулебха, дуего бокьулеб жо, дуде жо абурав чиясе. Дуего буго лъикӀлъи бокьулеб нилъее. Щивас жиндиего суал кьеха, бокьулебищилан. Бокьулароха. Бокьулелги рукӀуна гӀадамал. Нилъеда просто гьадин бицунеб мехалъ, дуниялда полностью гьадинал чагӀи тӀагӀун ругел рехизе бегьуларо. РукӀуна гьадинал чагӀи. Жиндие зарал гьабуравги хӀехьолев, живго витӀунгониги тӀасалъала абулелги унел чагӀи рукӀуна. Амма жибго нилъецаги гьагъаб рахъалъа мисал босизе ккола. Иман камилзе ккани, гъодинабизе кколаха. Гъо цере рукӀа чӀахӀи-чӀахӀиял вализаби, гӀалимзаби, гъозу гъоб, гъо муфти кӀудиясул тӀахьида буго, лъикӀал тӀабигӀатазул ахирда гам тӀехь буго, гъоба буго нилъ божизе захӀматал, амма на самом деле цере рукӀарал чӀахӀи-чӀахӀиял вализабазул, гӀалимзабазул ккарал къисабила гам цо гъоб щиб буго гъоба. Дудего абураб жо хӀехьеялъул. Гъоб цӀализе бегьула гьечӀо, на самом деле гъоб цӀалараб мехалда ккола гьадинал чагӀиги щвела рукӀарал. Гьанже цо мисалха, жиндирго, гьанже Абу Язид Бастамияс бугила ккола гъоб, рахӀимагьуллагь. Гъосда жуго цояца как гьунгила рагӀараб мехалъ, гъос гъоб хӀалваялъул тӀутӀ битӀун бугила досие. Гьанже гьаб дуца хал гьабе, нилъеца битӀулеб гьединаб жо. Нилъеда цо маруйнчи кьоларо гъосие. Гъодинал чагӀи рукӀана, гьанжеги рукӀуна. Гьелцинги нилъеца гъодинаб щай бицунеб? Цо мисал босизе букӀинеха. Нилъеда мисалалъе, нилъеда цебе букӀинего букӀинчӀеб жоялъул бицараб мехалъ, жинца щиб башдайзе кколеб, жиндасан щиб башдайзе кколеб абураха нилъеца. БукӀана гъодинал цере. Гьелцинги, диналъул вацал, гӀемераб жо хӀехьаралги чагӀи руго. Цоги жоялъул бицинчӀони, гьабсагӀатха нилъ тукаде жанире араб мехалъ, гастрономцин гуро гьитӀинаб, супермаркет букӀа, гипермаркет букӀа, дагьаб кӀудияб. Гъоре жанире араб мехалъ, нилъ кӀигунал сверула гъоре жанире чи щиб босулеб лъаларого. ГӀемер бугеб выборалъ. ГьабсагӀат нилъеда нилъ гъодин лъикӀ жит гьарун рукӀаго, Палестиналда чагӀи ракъуца холарги лъалелъул нилъеда, лъаларищха? Палестиналда гӀадамал ракъуца хола руго гьабсагӀатгиха. Нилъеда бихьула, телефонада буго, эбел-инсуда цере лъимал хола руго ракъун. Нилъ гьадин жит гьарун руго ишха. Цо-цо чагӀи ракъуца хола руго гьаб заманалдаха, гьадагӀан лъикӀ нилъги рукӀаго. Ну, хӀехьон гьечӀищха гъозул всё равно. Гьенибгицинги нилъеда ракӀалде ккезе бегьуларо, нилъеца жо абизеги бегьуларо, гьаб щайха гьадин бугеб, гьадин хисазе ишда бегьулареб букӀараб рагӀаб, нилъеца жо абизе бегьуларо. Щай? Аллагьас бихьула гъоб кинабго. Гъоб Аллагьасдаса балъго бугеб гурелъул. Дол бусурбаби рукӀинги лъалеб Аллагьасда, дол ракъуца холар рукӀинги лъалеб Аллагьасда, нилъ лъикӀ рукӀинги лъалеб Аллагьасда. Амма хӀалбихьулел абуларищха нилъеца? БатӀа-батӀаяса хӀалбихьула. Цо нилъер гьадин хӀалбихьула, мисалалъе, дуца щибда гьабилеб буго, шукру гьабулеб бугищ Аллагьас кьурал нигӀматазе? Шукру гьабичӀони нахъа унаха. Дозе додин хӀалбихьула буго, ракъуца хвезарун, нилъ гьадин, доздаги лъа телефонда рихьулариги, нилъ лъикӀ ритан рукӀин. Дозе доб тӀаде биччан буго, доз долъее сабру гьабуни, Аллагьас дозе долда рекъараб кири кьезе буго. Нилъеда тӀахьазда букӀун нилъ бицун. Нилъеца гьаб, нилъее кьураб нигӀматалде шукру гьабуни, Аллагьас гьалда рекъараб кири нилъееги кьола. Гьелъ буго абулеб. ГӀабдулхӀамид афандиясул рагӀаби кутакалда лъикӀа, нилъеда кидаго рицун гьанирги хол, лъикӀа рагӀаби руго. Балагьалги тӀаде риччан, сабру гьабизе тӀамичӀогон, нигӀматалги кьун, шукру гьабизе тӀаме Аллагьила абулеб лъикӀа рагӀаби гьечӀищха? Ну, Аллагьас нилъее кьун бугоха. Гьал нигӀматал кьун руго, шукру гьабизе ккола. Шукру гьабичӀого нахъе араб нигӀмат цӀакъ къанагӀат гьабураб нахъ буссунарилан абун. Гьелъин, диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца кӀвараб куцалда гьев диналъул вацлъиги цӀунизе. Цинги гӀиси-бикъинаб сабаблъун, гьас гьадин абуна, гьав додинав вуго, гъов додинав вуго, гьел жалги рицунги. Уже просто нилъеда бихьулаго, рикь-рикьун уже инар руго. Итак, рикьизе ругила абунги бугелъулха, 73-де рикьизе ругила абунги буго. Ну, кин бугониги, рикьизарулелъул нилъ рукӀине бегьуларо. Аллагьас цӀехезе буго, дуца щиб гьабура? Дуца рикьидейищ гьарура, дандейищ цӀехолелъул? Щив диде цӀехезе буго, нойде цӀехезе буго. Гьелъ гӀадамал данде гьарулелъул рукӀине ккола нилъ. КӀвараб куцалда, гьелда тӀад хӀалтӀизе ккола, гьелда ургъула рукӀине ккола. Гьанже инсани щиб? Дуца абураб рагӀиялъул дуе Аллагьасда цебе кириги буго, квешаб абуни гъолъул дуца Аллагьасда жавабги кьезе буго. Щай мисалалъе, нилъеда лъала Ибрагьим гӀалайгьиссалам цӀадаве рехараб мехалъ. Ибрагьим гӀалайгьиссалам цӀадаве рехараб мехалъ, гьесул Намрудица гъов вухӀизареги абун, цӀунцӀралъул кӀалди бугеб лъица щибха абулеб? Иш кӀудияб аскӀоре чамали километралъа къазе кӀолареб цӀалъе цӀунцӀралъул кӀалди бугеб капля щиб гьабулеб? Бугониги цӀунцӀралъ баччана гурелъин. Гъолда кӀудияб 5-литровый бачок баччизе кӀоларелъул цӀунцӀралда. Гъолъ жинда кӀолеб гьабуна. Аллагьасда цеве щвараб мехалъ, жинде цӀехан, дуца щиб гьабураб абун, жинца гьаб лъим баччана, гъолда кӀолеб гъорлъида бугеб. Нилъеде гӀадамаде букӀа, кинадего цӀехезе бугеб. Дуца щиб гьабура, щиб хӀисаб-суал букӀине бугеб нилъер. Гьелъинги нилъеца нилъеда кӀвараб жо гьабизе ккола. Нилъеца исламалъул бицуна, иманалъул бицуна, ихсаналъул бицуна, гьале лъикӀ руго, кутакалда лъикӀ руго, нилъ лъикӀ рукӀиналъеги, нилъеца цо дагьаб цебегӀанги бицана, цо-цо чияс рухӀ кье ишха. Аварагасдаса, гӀалайгьиссалам, байбихьун, асхӀабзаби, халифаби, мисалалъе, ГӀусман асхӀаб вукӀа, ГӀали асхӀаб вукӀа, гъол чӀвана гури. Гъоз рухӀ кьуна гури исламалъул. Гьагъал чагӀи рукӀана, алжаналдалъун рохел бицарал чагӀи рукӀана гъол. Гьале гьанже мисалалъе, нилъер заманалда абуларищха, гьезда шаргӀалда рекъонеб гьабуларила, гьеб мекъи бугила, гьез гьадин гьабула, дудна. Гъоб заманалда гьечӀо гъолго мунафикъзабаца гьечӀо, гъоб заман уца халабе, лъабабилев халиф ГӀусман асхӀаб. Алжаналдалъун рохел бицарав чи, мун алжаналде ине вугойила абурав чи, аварагас, гӀалайгьиссаламас, кӀиго яс кьурав чи, кӀиго яс кьуна аварагас, гӀалайгьиссаламас, цоги йикӀаранги кьелилаги абурав, ГӀусман асхӀабасдеги гъол мунафикъзабаца абурав, гьес шаргӀалда рекъон гьабула гьечӀила. ГӀусман асхӀабасги шаргӀалда рекъон гьабичӀо, нилъеца кин гьабулеб шаргӀалда рекъон вообще, нилъ щал чагӀи вообще цинги. Гьедин абуна гъо мехалъги, гьес шаргӀалда рекъон гьабула гьечӀила. Гъодинал чагӀи кидаго рукӀана. ГӀали асхӀабасул мисал, ГӀали асхӀабги чӀвана гъолго чагӀаца. Гъо чи вуго аварагас, гӀалайгьиссаламасул, вацгӀалги вукӀана гъо, гьединго алжаналъун рохел бицарав чиги вукӀана гъо, гьединго аварагас, гӀалайгьиссаламас, яс кьурав дурцги вукӀана гъо, ХӀасанги ХӀусейнилги эмен. Гъоги гьединго чӀвана. Гъов чӀварав чияс абураб жо, нилъее бицун ваан гури. Гъов чӀварав чияс абураб жо, гъоси гъуна кквезе ккун наказать гьавулеб мехалъ гъос абуна гури, гъоб квер къотӀун, хӀетӀе къотӀун, гъуна наказать гьавулеб мехалъ, мацӀалда ирга щвараб мехалъ, гъос абун буго, жиндир мацӀ тела абун буго гъос. МацӀ къотӀугейила. Суал кьеша, щай мацӀ къотӀуре? Жинца Аллагь рехсезе кколел. Дуца халабе, ГӀали асхӀаб чӀвалев чияс гъодин абизе ккани, хириял диналъул вацал, нилъеца Аллагьас нилъее гӀакълуги кьун буго, нилъеца абуларищха, дуца гьабе дин, дур умумуца гьабула букӀараб. Нилъ гьитӀинаб мехалдаса нахъе, Нилъ гьалде щвезегӀанги гӀурал дун вукӀа, нуж рукӀа, нилъ умумуца гьабула кӀадин гьабуни, нилъ гьадамаз расги гьабуларогури. Гьелцинги история лъани кутакалда лъикӀ букӀуна. Нилъее сравнивать гьабизе бигьа букӀуна. Гьеч Аллагьас тавфикъ кьеги, гьеч халат гьабиларо. Гьеч нилъер гьенир гӀолохъабиги рукӀунарего, диналъул вацал, об Ассаламалъул подпискаги тун нилъер росулъ ина, цо-цо рокъориги рачӀуна, цинги цо-цо случаял ккола битӀарацин, неприятный случаялги руго. Гьенибла гьереси бугила, цинги гьересал хъвараб газета бугила. Чамали 10 хадув гӀалимчи тӀадги хӀалтӀарав. ГьабсагӀат гӀурусал, ха, нилъеца просто хъвалеб гӀурусал, ха, исламги гьечӀеб капурал гӀурусал, гьадан чӀун рукӀуна гьаб газета бачӀунегӀан. РукӀунарел ратани, нилъер Россиялда, нилъер росулъаги руго гӀолохъаби, нилъер росулъаги гӀолохъаби Россиялда, ха, нилъер именно гьаб росулъаги гӀолохъаби руго, гъоб распространять гьабула, гъозеги цӀехе, роликада, кида дагьаб газета ислам босула буго, гӀемер голжа руго, нилъер видеояби руго, гьаб газета сабаб жинца ислам босанила абура. Гъодинаб лъикӀаб газета буго, гъоба гьересиги гьечӀо. Гьереси бугила абулев чи ватани, кӀолеб батаниха, кӀолеб батани, доказатьги гьабе, кӀолеб батаниха. Босо кӀалалъ бокьараб жо абула. 15-ги 20-ги гӀалимчи тӀад хӀалтӀула газета буго. Гъоб гьерсал рукӀаралани, 97 годалъ нахъе гъоб хӀалтӀула букӀунаро. Гьелцинги нилъехъе дунги хьвадула, цинги нилъер гӀолохъабиги руго. Просто нилъер аскӀов хъвайила вачӀараб мехалъ, нилъеца гъоб цебе гъоб цо гьумурайцаги бицана ккола цебесеб рузман. Нилъеца хварал чагӀи рукӀуна, гъозул цӀаралда хъваниги, нилъ сабаблъун добе къватӀибе ун дов чи витӀун кканиги, нилъее гъолъул зарал гьечӀо. Зарал гьечӀо. Просто дуца хъвалареб батани гьечӀи, жугьаги абугеха. Гьадин мосин гӀилму жаниб бугеб берлъухъ, Къуръанги, аятги, хӀадисалги, цинги имамзул рагӀабиги ругеб газеталъулахъ гьадин мосин. Нилъеца цебеги бицун букӀана, гьаб дуниялалдаго хӀалтӀи гьабула буго гъолъ. Дуниялалдаго, лакин абулеб, Америкалда щварамали гӀолареб нилъее тӀокӀадал чи ккей битӀун. Буго, гъодин гьабула буго, на самом деле, гъодаса пайдаги босула буго, пайдаги щола буго. Хъвани лъикӀ буго, хъва. Гьеле нилъер къватӀир гӀолохъаби рукӀунел руго, нилъеца цинги об кидаго букӀунелъул цо жоялъул. Гьанчи об гӀумраги лъун буго нилъеца гъоба, нилъерго общий росада гьоркьоб ахирал цо мажлисги гьабун, Аллагьас ахӀарав чи цо чи гӀумра гьалдеги инаха цинги. Цо гӀумраги лъун буго, нилъер росдал подписка гьабурал чагӀазда гьоркьоб 26 годалде Аллагьас ахӀарав чи гӀумра гьалдеги инаха. Гьанчи Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, Аллагьас кидаго рохалида таги. ЦӀалун ккараб кьолеб бакӀ букӀине. ЦӀалун ккараб кьолеб бакӀ букӀине, нилъерал представительзабахъе кьезе бегьула. Нилъер ункъо чи вуго росулъ гъолъул представительзабиха. Гьале Иман СагӀид вуго, ТӀагьир вуго, Мурад вуго, цо, осу фамилия щиб Мурадин? Асакаев Мурад вуго, Заид вуго, ункъо чи вуго нилъер гъолъул представитель. Гъозухъе кьезе бегьула. Чанги чияс абула, жинца цӀалуларила, жинда канлъи бихьуларила. Дуе нагагьлъун цӀаличӀого, мисалалда, подписываться гьабизе бокьун батани, гьабизеги гьаб Россиялда битӀайилан абе. Гъолъ пайда кьола буго. Гьале Украиналда, мисал, нилъерго гӀолохъабиха, рохъуца гьола бачӀана. Дун вукӀана, мисал, 9-й, 10-й годалъ вукӀана дун Ярославский областалда. Рыбинский городалда вукӀана дунги, 10-й годалъ. Гьанже гьагъа бакӀалъгиха, гьагъа жоялъ рохъуца гьолан, гӀурус халкъалъ бачӀараб мехалъ. Цоги кида бачӀунеб, цоги кида бачӀунеб. Ну, гъодинаб пайда буго битӀараб цани. Гьаниреги рахъун, гьерсица рицунарел чагӀи гуро, на самом деле буго пайда гъолъул. Ну, хъвазе бокьани лъикӀаб жо бугоха. Аллагьас гьеци бацеги батила, бацизеги батеги. Аллагьас нилъее кидаго лъикӀаб гьабизе вацлъи цӀунизе тавфикъ кьеги нилъее. Нилъеца кидаго бицуна, гьаб вацлъиялъ жо тӀоцебе диего бицунеб буго, нилъ диналъ вацал дица абула ишха. Гьелъинги диналъ вацазе, дуего бокьа, я бокьичӀо, иман камиллъуларилаги абуралъул, гьелъинги цо нилъеда лъалеб дагьаб макъаб жо диналъ вацазеги бицине бокьулаха.